I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. Ah, Oga Rufus. Na here you dey? Oga, come. Oga, you don hear of JTech Trade for your life before? JTech? Yeah. No. You never hear? Na why you leave wetin others dey trade, dey trade another thing? Eh? You never hear of JTech Trade, wey be the number one cryptocurrency plug for this Nigeria? Anything wey concern Bitcoin, gift card, wey be surest plug, wey no dey scam people. You never hear am for your life before? I never hear. You never hear? How you go take hear? When you leave Bitcoin wey you go trade, dey trade your sorrows and your pain. Jesus, Jesus, Jesus. See you, see hunger. See you, see hunger. You dey trade your sorrows and your pain. Ewu.